Pernah kebayang nggak? Menjadi putri kerajaan, tapi malah diculik naga yang ngoroknya kayak skater jebol? Aku, Putri Amelina Cantika, siap bertualang. Berahak. Muncul naga gendut yang ngoroknya kayak motor bobot. Hah? Ini naga atau bapak habis lembur? Naganya langsung angkut Amal. Tapi, baru terbang 10 meter udah ngos-ngosan. Yah, penjahat kok gampang capek. Tiba-tiba dua. Datang pangeran tampan naik kuda. Hai, Pangeran Tampan. Tenang, aku akan menyelamatkanmu Putri Amel. Tapi, naganya malah ngumpet di balik batu dan nangis. Aku cuma pengen punya temen. Ya ampun, kalau mau temenan bilang aja, jangan nyulik orang. Akhirnya, mereka bertiga main petak umpet.